Bonsoir. Ce soir, je vais vous raconter l'histoire d'une nuit de passion née au bord de la mer. Une histoire où le hasard a réuni deux inconnus dans une villa isolée, face aux vagues. Une histoire où le désir a grandi en silence jusqu'à devenir plus fort que la raison. Et croyez-moi, parfois il suffit d'un regard pour bouleverser une vie entière. La villa sentait le sel et le bois chauffé par le soleil. Je m'y étais réfugiée pour l'été, loin d'un amour qui avait tourné au silence. À travers les persiennes, la mer froissait la plage comme un drap trop vaste. La nuit de mon arrivée, l'orage a fendu le ciel, l'électricité a sauté. J'ai allumé une bougie. Dans la lueur vacillante, j'ai aperçu sur la terrasse d'à côté une silhouette immobile face aux vagues. Un voisin, locataire de la maison jumelle, grand, calme, le regard sombre comme une mer avant la tempête. Le lendemain, j'ai trouvé sur ma table un mot du propriétaire. La villa voisine est occupée par un ami, ancien sauveteur en mer. Je n'ai pas retenu son nom. Je n'avais rien envie de retenir. Et pourtant, à la première nuit sans vent, son pas feutré sur le bois, son ombre mesurée, la façon dont il se tenait droit, tout cela m'a retenu, moi. Les jours suivants ont glissé comme une huile tiède. Le matin, je travaillais sur la table de la cuisine, portes ouvertes sur le jardin. Je le voyais parfois courir le long du rivage, puis nager au-delà des vagues, disparaître, réapparaître dans une écume qu'il semblait apprivoiser. L'après-midi, nous partagions la même bande d'ombre le long du muret, moi avec un livre que je lisais sans lire, lui avec une corde nautique qu'il vérifiait en silence. Nos regards se frôlaient comme des paumes à travers un tissu léger. Je sentais la mer entrer en moi, odeur d'algues chaudes, peau salée, cheveux lourds d'humidité. Mon ventre se souvenait de la chaleur d'un désir ancien et, sans prévenir, j'y reconnaissais une vie neuve. Il ne disait rien ou je n'entendais pas, mais son corps parlait, gestes sûrs, économie de mouvement, fermeté tranquille. Parfois, en croisant mon passage dans l'étroit couloir partagé menant au portail, il ralentissait juste assez pour que mon épaule effleure son torse. Une étincelle roulait sous ma peau et s'enfuyait vers un endroit secret, comme une vague qui trouve une crique. Un soir, la mer a cessé de respirer. Le ciel était un velours bleu. La coupure de courant a surpris la villa une seconde fois. Les lampes se sont éteintes d'un seul souffle. J'ai pris ma bougie et suis sortie sur la terrasse. Lui aussi, deux flammes timides se sont reconnues. Nous nous sommes avancés un pas chacun, puis encore un. Le sel sur ses clavicules brillait comme une poussière d'étoiles. J'ai levé la main, il a incliné la tête. Mes lèvres se sont ouvertes avant de toucher les siennes, déjà prêtes à se souvenir d'un baiser qui n'existait pas encore. Mais une rafale a surgi du large, brusque, et a éteint la bougie. Dans le noir, mon souffle a accroché le sien sans l'atteindre. Nos visages se sont cherchés et ne se sont pas trouvés. Le courant est revenu d'un claquement sec. Nous étions de nouveau deux silhouettes, sages, séparées par une ligne de lumière. Le désir, lui, n'avait pas reculé. Il s'était tassé au creux de mon ventre, plus dense, plus chaud. Le lendemain, la chaleur a pesé comme une main. L'air vibrait. Je me suis douchée longtemps jusqu'à ce que l'eau trace sur ma peau des chemins familiers. Plus tard, sur la terrasse, j'ai étendu un drap pour le faire sécher. Le tissu m'a frôlé les jambes. J'ai pensé à une étreinte tenue, à la douceur qu'on retient pour qu'elle s'intensifie. Il est apparu au portail, torse nu, une serviette sur l'épaule, encore humide de mer. Il s'est arrêté un instant, comme si quelque chose en moi l'avait appelé. Son regard m'a parcouru sans me déshabiller, c'était pire. Il me rallumait. Il a traversé la petite allée commune, s'est planté près de moi, suffisamment proche pour que la tension dessine nos limites.
Sa main ne m'a pas touchée. Sa présence m'a touchée. J'ai senti mon dos se creuser à peine, mes omoplates se rapprocher, ma respiration se caler sur la sienne. Une légère domination s'est installée, silencieuse, naturelle. Il guidait l'espace, j'acceptais d'y entrer. Cette soumission tenait de la confiance, pas de la contrainte. Mes doigts ont froissé le drap, j'ai cru entendre la mer répondre. La nuit est revenue avec une lune d'argent, plus basse que d'ordinaire. Je n'ai pas allumé. Les villas, la plage, le monde était à nous. Il a franchi le muret d'un geste sûr et s'est arrêté, assez près pour que je devine l'odeur de sel et de peau chauffée. Sa main a trouvé ma taille, paume ferme, pression lente, autorité douce. Mon corps a dit oui avant moi. Mon cou a offert sa courbe, il a abaissé mon menton avec 2 doigts, un geste précis qui a suspendu le temps. Le baiser a été un rivage, d'abord une caresse de mousse, puis une vague entière qui vous prend et vous décide. Mon dos a cédé contre la rambarde, la nuit a basculé dans mes reins. Il m'a guidée en arrière, sans brusquerie, avec cette façon de conduire qui ne laisse aucune place au doute. J'étais tenue, j'étais libre. Ses mains ont appris ma peau par paliers, comme on explore une carte en relief. Le long de mes épaules, il a laissé une trace chaude, sur mes flancs, un frisson a pris naissance et s'est mis à battre au rythme de mon cœur. Sa bouche a trouvé le creux sous mon oreille, là où la peur fond en désir. J'ai senti mes genoux s'assouplir, mes cuisses s'alourdir d'une fièvre liquide. Il a resserré sa prise sur ma taille, m'a ramené contre lui. La sensation dense de son torse, le grain de sa peau contre le tissu fin de ma robe, la manière dont nos respirations ont coïncidé jusqu'à devenir une seule. Je n'étais plus qu'un souffle profond, un courant sous-marin. Quand sa main a glissé sur mes hanches pour mieux me positionner, la domination s'est faite promesse. Il savait exactement où me conduire. Mes doigts se sont accrochés à la rambarde, puis à ses omoplates, comme à un relief sûr. Mon bassin a répondu, un mouvement bref, puis un autre, plus ample, jusqu'à ce que l'accord se fasse, incroyablement ajusté. Le monde a rétréci à la surface chaude de ma peau et au battement sourd entre mes cuisses. Chaque caresse était une phrase complète, chaque pause une virgule qui me laissait halter. Lorsqu'il est entré dans mon rythme, ce fut comme si la mer elle-même avait choisi notre tempo, proche, profond, maîtrisé. La nuit m'a traversé d'ondes successives, longues, régulières, chacune m'ouvrant davantage. J'ai senti la montée comme un appel lointain qui se rapproche, la chaleur au bas du ventre, la colonne de frissons qui grimpe le long du dos, les épaules qui lâchent, la nuque qui s'offre. Au moment où j'ai basculé, la villa a disparu. Il ne restait plus que la pulpe de mes doigts, l'odeur salée de sa peau, et ce grand blanc tiède qui m'a submergée, me rendant à moi-même. Nous sommes restés un instant mêlés, respiration lourde, front contre front, comme si le souffle de l'autre confirmait le nôtre. Sa main a allégé sa prise sans me quitter vraiment. J'ai aimé ce retrait mesuré, ce respect contenu qui prolongeait l'abandon. Au matin, la mer avait laissé sur le sable une ligne claire. J'ai préparé du café. Il a posé sur la table une petite boussole marine, patinée, qu'il portait toujours. « Pour ne pas te perdre quand tu regarderas trop loin ?» aurait-il pu dire, mais il n'a rien dit et cela m'a semblé plus vrai. J'ai souri en sentant la chaleur du bol me revenir dans la poitrine. Le drame que j'étais venue fuir n'avait plus d'angle tranchant. La villa au bord de la mer n'était plus un refuge, c'était un départ. Je me suis surprise à repenser au mot « ancien sauveteur ». Peut-être m'avait-il sauvé un peu. Pas de la mer, de moi. Ce soir-là, quand le soleil a glissé derrière l'eau, il s'est placé derrière moi sur la terrasse et a posé sa main à l'endroit exact où la veille j'avais cédé. Ma peau a reconnu la promesse. J'ai fermé les yeux, heureuse, sûre, prête à apprendre la géographie nouvelle de nos jours.
La boussole dans ma poche n'indiquait pas le nord. Elle indiquait nous.